Cittadhike khandhe ca cittañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetuke cittadhike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe cittadhike khandhe ca cittañca paṭicca katattā rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe cittadhike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe cittadhike khandhe ca vatthuñca paṭicca cittaṃ cetasikañca acetasikañca paṭicca cetasiko ca acetasiko ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukaṃ cetasikaṃ dvekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe cittadhikaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe cetasikaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca dve khandhā cittañca dve khandhe ca cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca acetasiko dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Cetasike khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe acetasikaṃ dhammaṃ paṭicca acetasiko dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe cetasikañca acetasikañca dhammaṃ paṭicca acetasiko dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Cetasike khandhe ca cittañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Cetasike ca khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ nahetuyā nava nārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava nānantare tīṇi nāsamanantare tīṇi nāaññamaññe tīṇi nauppanissare tīṇi napurejāte nava napacchājāte nava naāsevane nava nakamme cattāri navipāke nava naāhāre ekaṃ naindriye ekaṃ najhāne cha namagge nava nasampayutte tīṇi navippayutte cha no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi hetupaccayā naārammaṇe tīṇi naādhipatiyā nava nahetupaccayā ārammaṇe nava anantare nava purejāte pañca āsevane pañca kamme nava magge tīṇi avigate nava. Cetasikaṃ dhammaṃ paccayā cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Acetasikaṃ dhammaṃ paccayā acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittaṃ paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthuṃ paccayā cittaṃ paṭisandhikkhaṇe cittaṃ paccayā katattā rūpaṃ. Cittaṃ paccayā vatthu vatthuṃ paccayā cittaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Acetasikaṃ dhammaṃ paccayā acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittaṃ paccayā sampayuttakakkhandhā vatthuṃ paccayā cetasikakkhandhā. Acetasikaṃ dhammaṃ paccayā cetasiko ca acetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Cittaṃ paccayā sampayuttakakkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vatthuṃ paccayā cittañca sampayuttakā ca khandhā. Cetasikañca acetasikañca dhammaṃ paccayā cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Cetasikaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paccayā dve khandhā Dvikhandhi ca santattikaṃ, ekaṃ khandhañca vatthuñca, paccayā dvikhandhā. Dvikhandhi ca santattikañca asantattikañca dhammaṃ paccayā asantattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Santattike khandhe ca cittañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Santattike khandhe ca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Santattike khandhe ca vatthuñca paccayā cittaṃ. Santattikañca asantattikañca dhammaṃ paccayā santattiko ca asantattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Santattikaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paccayā dvikhandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dvikhandhi ca santattikaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā dvikhandhā cittañca. Dvikhandhi ca ārammaṇaṃ santattikaṃ dhammaṃ paccayā santattiko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tīṇi paṭicca. Asantattikaṃ dhammaṃ paccayā asantattiko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā cittaṃ paṭisandhikkhaṇe. Asantattikaṃ dhammaṃ paccayā santattiko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇasahagatā khandhā, kāyāyatanaṃ paccayā cittaṃ paccayā sampayuttakā khandhā, vatthuṃ paccayā santattikā khandhā paṭisandhikkhaṇe dvepi kātabbā. Asantattikaṃ dhammaṃ paccayā santattiko ca asantattiko ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ sampayuttakā ca khandhā, kāyāyatanaṃ paccayā vatthuṃ paccayā cittaṃ sampayuttakā ca khandhā paṭisandhikkhaṇe ekaṃ. Santattikañca asantattikañca dhammaṃ paccayā santattiko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhuviññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhañca cakkhuviññāṇañca paccayā dve khandhā. Dvikhandhi ca cakkhuviññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca paccayā dve khandhā. Dvikhandhi ca kāyaviññāṇasahagataṃ santattikaṃ ekaṃ khandhañca cittañca paccayā dve khandhā. Dvikhandhi ca santattikaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā dve khandhā. Dvikhandhi ca paṭisandhikkhaṇe dve. Santattikañca asantattikañca dhammaṃ paccayā asantattiko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhuviññāṇasahagate khandhe ca cakkhāyatane ca paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyaviññāṇasahagate santattike khandhe ca vatthuñca paccayā cittaṃ paṭisandhikkhaṇe ekaṃ. Santattikañca asantattikañca dhammaṃ paccayā santattiko ca asantattiko ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Cakkhuviññāṇasahagataṃ Ekakkhandhenca cakkhāyataneca paccayā, dvikkhandhā cakkhuviññāṇeca dvikhandhī ca cetasika, ekakkhandhenca vatthuñca paccayā dvikkhandhā cittañca dvikhandhī ca paṭisandhikkhaṇe ekataṃ cittaṃ. Tipaccayānulomane tañca vata hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, sabbattha nava, purejāte nava, āsevane nava, avigate nava. Nippaccayappaccanīyāti vibhāgavāraṇahetu cetasikaṃ dhammaṃ paccayā cetasiko dhammo uppajjati, na hetupaccayā ahetukaṃ cetasikampa taṃ cittaṃ. Nippaccayappaccanīyāni tañca vata suddhā na hetuyā nava, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissare tīṇi, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne nava, na magge nava, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Tuṃpaccayānulomapaccanīyā hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava taṃ cittaṃ. Tipaccayapaccanīyā anulomā na hetupaccayā ārammaṇe nava, anantare nava, sabbattha nava, magge tīṇi, avigate nava. Nisayavāro paccayavārasadiso. 59 cetasika dukkha saṃsatthāvārā tipaccayānulomā tivibhaṅgavārahetu cetasikaṃ dhammaṃ saṃsattho cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā cetasikaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dvikhandhā dvikhandhe paṭisandhikkhaṇe cetasikaṃ dhammaṃ saṃsattho acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā cetasike khandhe saṃsatthaṃ cittaṃ paṭisandhikkhaṇe cetasikaṃ dhammaṃ saṃsattho cetasiko ca acetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā cetasikaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dvikhandhā cittañca dvikhandhe paṭisandhikkhaṇe acetasikaṃ dhammaṃ saṃsattho cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā cittaṃ saṃsattha sampayuttakā khandhā paṭisandhikkhaṇe cetasikañca acetasikanca dhammaṃ saṃsattho cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā cetasikaṃ ekaṃ khandhañca cittañca saṃsattha dvikhandhā dvikhandhe ca paṭisandhikkhaṇe taṃ cittaṃ. Tipaccayānulomā niṭṭhacca vārā hetuyā pañca ārammaṇe pañca adhipatiyā pañca sabbattha pañca avigate pañca. Nippaccayappaccanīyā tivibhaṅgavārā cetasikaṃ dhammaṃ saṃsattho cetasiko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Evaṃ pañcābhipaññā kātabbā. Tīṇi yeva moho saṃkhittaṃ. Nippaccayappaccanīyā niṭṭhacca vārā na hetuyā pañca na adhipatiyā pañca na purejāte pañca Na pisācadibbañca na ativaṇṇibbañca na kammedini na vipākibbañca na jhānibbañca na maggibbañca na vippayuttibbañca. Evaṃ itare dve gaṇanāpi sampayuttāva ropi kātabbo. Cetasika dukkhakhaṃubhiññāvāra dibbissa anulomati vubbaṅgavāra hetu. Cetasiko dhammo cetasikassa dhammatā hetupaccayenā paccayo. Cetasikā hetu. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayenā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Cetasiko dhammo acetasikassa dhammatā hetupaccayenā paccayo. Cetasikā hetu. Cittassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Cetasiko dhammo cetasikassa ca acetasikassa ca dhammatā hetupaccayenā paccayo. Cetasikā hetu. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Ārammaṇaṃ. Cetasiko dhammo cetasikassa dhammatā ārammaṇapaccayenā paccayo. Cetasike khandhe ārabbha cetasikā khandhā uppajjanti. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Cetasike khandhe ārabbha cittaṃ uppajjati. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Cetasike khandhe ārabbha cetasikā khandhā ca cittañca uppajjanti. Acetasiko dhammo acetasikassa dhammatā ārammaṇapaccayenā paccayo. Ariyā maggā udditvā phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhuttassa voḍḍhānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ acetasike khandhe aniccato vipassati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha cittaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena acetasikacittasmiṃ ṭhitā cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayo. Acetasiko dhammo cetasikassa dhammatā ārammaṇapaccayenā paccayo. Ariyā maggā udditvā nibbānaṃ paccavekkhanti. Paṭhamagamanasarisaṃ cakkhuṃ vuṭṭhuṃ acetasike khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena acetasikacittasmiṃ ṭhitā cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇasahagatānaṃ khandhānaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇasahagatānaṃ khandhānaṃ acetasikā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgataññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayo. Acetasiko dhammo cetasikassa ca acetasikassa ca dhammatā ārammaṇapaccayenā paccayo. Ariyā Maggaṃ uṭṭhitvā nibbānaṃ paccavekkhanti. Paṭhamakammataṭṭhitaṃ cakkhuṃ vuttuṃ ācikkhate khandhe aniccato vipassati, attātīti abhinandati. Taṃ ārabbha cittañca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ ācikkhate khandhā. Iddhividhaṃ ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Cetasiko ca acetasiko ca dhammā. Cetasikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cetasike khandhe ca cittañca ārabbha cetasikā khandhā uppajjanti. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Cetasike khandhe ca cittañca ārabbha cittaṃ uppajjati. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Cetasike khandhe ca cittañca ārabbha cetasikā khandhā ca cittañca uppajjanti. Adhipati. Cetasiko dhammo cetasikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Cetasike khandhe garuṃ katvā cetasikā khandhā uppajjanti. Sahajātādhipati. Cetasikādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Ārammaṇādhipati. Cetasike khandhe garuṃ katvā cittaṃ uppajjati. Sahajātādhipati. Cetasikādhipati. Cittassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Ārammaṇādhipati. Cetasike khandhe garuṃ katvā cetasikā khandhā ca cittañca uppajjanti. Sahajātādhipati. Cetasikādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Acetasiko dhammo acetasikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Ariyamaggaṃ uṭṭhitvā nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa voḍḍhānassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ vutthuṃ acetasike khandhe garuṃ katvā attātīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā cittaṃ uppajjati. Sahajātādhipati. Acetasikādhipati. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Acetasiko dhammo cetasikassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Ariyamaggaṃ uṭṭhitvā nibbānaṃ garuṃ katvā paṭhamakammataṭṭhitaṃ cakkhuṃ vutthuṃ acetasike khandhe garuṃ katvā attātīti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati. Acetasikādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Asiṭṭhati kho dhammo siṭṭhatigatassa asiṭṭhatigatassa dhammattā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati, ariyā maggā uṭṭhahitvā nibbānaṃ paṭhamāgamanaṃ asiṭṭhatike khandhe garuṃ katvā attādiṭṭhi abhinandati. Taṃ garuṃ katvā siṭṭhatikā khandhā ca cittañca uppajjanti. Sahajātādhipati, asiṭṭhatikādhipati, tampi uṭṭhakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Siṭṭhatiko ca asiṭṭhatiko ca dhammā siṭṭhatikatā dhammatā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati tīṇi.